pleure un coup, grand crocodile. C'est pas grave tout ça, rien que de l'eau sur tes joues, flux sur tes joues, y a de la morve qui te coule du nez. On dirait un môme qui s'est fait détruire à la récré du crocodile. Ta bulle t'as éclaté en pleine tête, mais tu t'entêtes à tâton. Et t'attends quoi? T'attends quoi, crocodile? On dirait que t'es amoureux de naissance. La plaie, grand crocodile, tu me plais. Grand crocodile, tu me plais. Quand tu te marres, que tu largues les amarres. Même un tsunami ne t'empêcherait pas de te péter de rire tout seul. Ta gueule lorsqu'elle se fend, moi je dis qu'elle fait fuir des bouts de néant. Crocodile, t'es grand. Crocodile, t'es grand. Crocodile. Viens sur mon bateau et on sera deux moussaillons mous. Sillonnons la mer, tu me fais des vagues à l'âme, tu me fais du vent dans le ventre grand. Crocodile, grand crocodile. Ciel n'est pas bleu, ciel a plus de couleurs que ça. Ciel passe ou ne passe pas. Ciel sans milieu, cieux dont l'immensité m'inonde. Ciel pas que bleu, pas pareil pour tout le monde. Ciel pas que bleu, pas pareil pour tout le monde. Ciel, c'est tout doux, je comprends pas pourquoi on s'use, pourquoi on démentiel partout, pourquoi on le refuse.
ciel, c'est beau. Pourquoi ne veux-tu pas l'apprendre? Ciel, c'est pas nouveau, pas difficile à comprendre. Ciel, c'est pas nouveau, pas difficile à comprendre. Ciel, cieux dans les yeux, orage heureuse est ma prose. Ciel est rageux, fais-moi taire si tu l'oses. Ciel, je fais ce que je veux et ne déteste personne. Ciel, plus grand que ce n'est-ce que cela qui vous chiffonne. Ciel, plus grand que ce n'est-ce que cela qui vous chiffonne. Ciel, je l'avoue, c'est pas tous les jours facile. Ciel, malgré tout, reste ma terre tacile. Ciel, tu verras, 100 ans peut-être après ma mort. Ciel, tout le monde saura que tu es multicolore. Ciel, tout le monde saura que tu es multicolore. Ciel, tout le monde saura que tu es multicolore. Et te moque pas de mes mots. Mes mots disent qui je suis. Quand tu te moques de mes mots, c'est de moi que tu rigoles, en même temps que de tout ciel qui comme moi parle, en même temps qu'elle bricole. Hol. Va savoir pourquoi. Peut-être parce que le haut forme une bulle et que bulle, ça veut dire belle ou beau dans mon langage à moi. Eh, tu les vois, leurs étincelles. Moi, des mots, j'en ai plein les yeux, même que quand je pleure, ça fait des étoiles coulantes. Et je suis tellement heureux que lorsque je les invente, mais mes mots, parfois, se cognent contre des portes fermées autour d'égos trop fragiles, contre des peurs cachées, blessures indélébiles qui, au contact de mes mots, se transforment en bêtises, en incontinente violence, en accusations stupides, en insultes. Insultes qui, comme toutes les insultes, se retournent contre elles-mêmes, car lorsque tu me traites de dégénéré, c'est toi que tu traites d'imbécile, en même temps que tu fermes tes oreilles à la musique de ma mauvaise langue, langue de pirate qui dégenre en même temps qu'elle dérange, sème le doute, confronte à l'étrange, ouvre une brèche sur un ailleurs trop longtemps nié, aussi vaste et profond que la gueule qu'on peine à lui faire fermer. Hé, crache pas sur mes mots, ni sur les mots de quiconque. Qui es-tu? Qui sommes-nous, petits humains minuscules? Pour, de toutes les manières de parler, choisir quelle serait la bonne. Peut-être que mon lexique fait fourcher des oreilles, mais moi, quand je cause, je frissonne. Jure, si tu veux, sur la tête de ma grammaire. Je sais qui je suis. Et je sais qui je suis même quand tu te moques de mes mots. Merci.
bienvenue aux sessions live du Périph'. Merci beaucoup. Merci. Pour commencer, je voudrais d'abord te demander si tu peux nous expliquer, nous raconter un peu d'où vient ton nom de scène Limace. Alors, Limace, donc c'est un anagramme de mon prénom. Je m'appelle Camille. Et dans la chanson, en France, quand on fait des chansons en français, je pense qu'on peut plus s'appeler Camille, en fait, à l'heure actuelle, c'est plus possible. Voilà, moi j'aime beaucoup les anagrammes. Et aussi, j'aime bien le côté, ça gêne beaucoup de gens, ce mot-là. Ma mère a horreur de ce mot. Les amis de ma mère n'aiment pas ce mot non plus. Il y a un truc, les gens Limace, ça les fait keblo. Et c'est pas féminin aussi. Et c'est un truc qui me plaît, en gros. Justement, une parfaite transition, tu inclus dans tes chansons des néo-accords qui sont genrés au neutre. Ouais. Est-ce que tu peux nous raconter comment s'est passé pour toi le choix d'inclure ces accords et si ça t'a posé certaines difficultés, que ce soit au niveau de la poésie, au moment de l'écriture ou à l'oral, au moment où tu les chantes? Alors ça va être la première fois que je le formule comme ça devant des gens et devant un public, mais moi j'ai une identité de genre non binaire du coup. Et le moment où j'ai compris ça sur moi-même est devenu assez compliqué, le fait de parler systématiquement en faisant des accords féminins. Tout autant que de parler exclusivement en faisant que des accords masculins. Donc à un moment donné, je me suis retrouvée dans la merde en parlant français. Et j'ai un peu cherché des choses qui pouvaient fonctionner avec où je me situais globalement dans mon ressenti de mon genre, on va dire. Et du coup, par rapport à l'écriture et au slam, en fait, ça pose même l'inverse c'est même l'inverse que ça pose des problèmes. C'est génial, en fait, parce que c'est un terrain de jeu génial, en fait. C'est encore plus de mots. En plus, des mots qui sont pas fixés, qui sont mouvants, on en découvre tous les jours, et du coup, c'est une zone de bricolage géniale pour écrire des textes, en fait. Voilà. Tes textes sont très sensibles. Je trouve qu'il y a beaucoup d'émotions qui les traversent et qui y sont exprimées. Et tu le dis dans certains de tes textes, tu bricoles et t'aimes bien jouer avec les mots, créer des néologismes, des anagrammes et tout ça. Est-ce que l'écriture pour toi, c'est un besoin, un moyen d'expression sensible au-delà de tes chansons? Ou est-ce que tu as commencé à écrire des textes avec comme objectif déjà de les mettre en musique? Faisant du slam, du coup, je peux répondre que l'écriture est quelque chose qui est en dehors de la musique. Après, pour moi, le slam, ça a une dimension musicale, en tous les cas, en fait. Parce que c'est déclamé, c'est vocalisé, donc en fait, il y a un rapport à la musique. Mais j'ai toujours écrit, en fait. Enfin, toujours, non. Avant d'apprendre, non, mais depuis longtemps. C'est plutôt un besoin, ouais. D'accord. Dans ton titre lycée qu'on n'a pas entendu ou pas encore entendu ici, t'abordes la question de l'homosexualité. Plus généralement, on l'a entendu avec les titres que tu nous as interprétés. Tes textes abordent souvent sous différents angles des questions d'identité. Est-ce que t'as la volonté que ta musique ait une portée politique ou porte un message politique? Eh bien, c'est une question compliquée. Oui et non, dans le sens où, en fait, donc, encore une fois, quand on est une personne, déjà rien que, ne serait-ce que quand on est une femme, et quand on est une personne d'une minorité de genre, et même d'une minorité tout court, le fait de se présenter sur scène, déjà, a un truc de politique. Et c'est cool, parce que ça veut dire qu'il suffit de monter sur une scène pour faire on peut le faire, vas-y. Et en même temps, des moments, en fait, on aurait juste envie de parler d'autre chose et que notre existence soit pas politique en permanence, parce qu'en fait, c'est fatigant. Donc il y a ce côté-là, ce côté, en fait, j'ai pas que ça à dire. Et en même temps, bien sûr que, comment dire, je sais pas si le mot ce serait militantisme, si c'est engagement, mais
mais j'ai un positionnement de l'ordre du politique, on va dire, dans mes textes, et je défends des choses, oui. Voilà. Merci d'avoir répondu à cette question difficile. Je vais poser une question qui vient du public. Deux questions en fait. La première, c'est quel a été ton parcours musical ? Et la deuxième, qui t'a donné le goût de la musique ? Ou qu'est-ce qui t'a donné le goût de la musique ? Les deux. Alors, mon parcours musical, moi j'ai commencé la musique avec mon papa, qui est guitariste de jazz, qui fait du jazz, et qui m'a appris le piano. Depuis vraiment petite, quoi, depuis que j'ai 5 ans, quoi, à peu près. Et il m'a appris pas du tout en passant par l'écrit. Il me jouait une phrase de la guitare, je la chantais, après je la jouais au piano. Du coup, on a vraiment beaucoup travaillé l'oreille, en fait, tout de suite. Je suis toujours autant une brêle en lecture de notes. Enfin, un peu moins, mais quand même. Pouf pouf. Et après ça, j'ai arrêté le piano. Et ça a vraiment été le chant qui m'a ramené à la musique. Le chant, et je pense j'ai fait du théâtre aussi quand j'étais au collège. Ça a été une espèce de gros exutoire, la scène. Et ce truc, un mélange de théâtre, scène, musique, chant, ça contenait un peu tout ça, quoi. Voilà. Pour terminer, s'il n'y a pas d'autres questions du public, je voudrais te demander si on peut parler de tes projets actuels et à venir. Alors, j'ai vu que tu avais des dates solo qui étaient prévues principalement à Lyon entre novembre et mars. Ouais, tout à fait. Et que tu fais partie du duo Ito. Enfin, tu as créé ce duo dans lequel Paolo Rezze, c'est comme ça qu'on dit ? Rezze t'accompagne. Il le prononce à la française aussi. Donc Paolo Rezze t'accompagne au violoncelle. Ouais. Est-ce que tu as d'autres projets en parallèle ou à venir ? Je fais partie d'un ensemble vocal classique qui s'appelle Sileps. Voilà. Qui est super cool. Qui est dirigé, c'est un ensemble vocal, un chœur de jeunes, comme on dit. Donc un peu l'équivalent d'un groupe émergent dans le classique, on va dire. Et c'est tout. Et je suis des études aussi, à côté, éventuellement. Et du coup, tu as des dates solo, il y a des dates avec Ito et avec Sileps aussi ou... Les prochaines dates de Sileps remontent à dans quelques mois et je les ai pas en tête. Et il n'y a pas de dates de Ito qui sont prévues parce que... comment dire ? Paolo, donc le violoncelliste, vit à Paris cette année. Et on a un peu sur une décision commune et sur la manière dont on sent les choses décidé de laisser le projet tranquille. On va sans doute faire des vidéos, des concerts si ça se présente à nous. Mais on n'est pas sur une dynamique de recherche de dates sauvages. Voilà. D'accord, donc la prochaine fois qu'on te voit sur scène, c'est toi toute seule. Ouais, toute seule. Merci beaucoup. Avec plaisir. Merci. C'est pas grave tout ça, rien que de l'eau sur tes joues, flux sur tes joues.